Nyob zoo na, nyob zoo tsoom kwv tij sawv daws. Kuv kuj tau xov xwm thiab saib pom hais tias peb kwv tij Hmoob Nyab Laj kuj tau ntseeg lwm lub teb chaws hais tias yuav los ua teb ua chaw thiab yuav muaj vaj ntxwv Hmoob. Yog li ntawd peb cov Hmoob Nyab Laj ces kuj txhais tau tias ib co kuj ruam ruam ces xav tias ntshe yuav tau lub meej mom Hmoob coj los kav teb chaws, ces thiaj raug lawv ntes coj mus kaw thiab ris lub txim ntawd mus txog hnub tuag. Yog li ntawd kuv thov ceeb toom rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Kuv kuj tsis tias txawj txawj ntse ntse es yuav los mus hais nej, kuv yeej tsis muaj rab peev xwm los hais, tiam sis pom nej raug txom nyem li ntawd, nws kuj yam li mob peb siab puas yog? Peb sawv daws nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, muaj yam dab tsi yog tias nom tswv lawv tsis hlub peb ces nej rhawv teb rhawv chaw los kuj zoo, tiam sis nom tswv lawv kuj hlub peb thiab kuj muaj ntau yam lawv pab peb. Yog li ntawd lub teb chaws Nyab Laj nws yuav tsis txaus ua ob lub teb chaws rau Hmoob thiab rau Nyab Laj nyob. Yog li ntawd nej cia li koom tes nrog Nyab Laj thiab Hmoob sawv daws yuav tsum sib hlub, tsis kho lub teb chaws Nyab Laj xwb. Tsum txhob mus ua ntau yam, tsis hais tias txhaum kev txhaum cai rhawv teb rhawv chaw ntawd, ua li ntawd yus yuav txeeb luag tus vaj ntxwv, ces lawv kuj ntes coj mus tsim txom mus txog hnub uas yus tuag. Txawm li ntawd los kuj ua rau poj niam tub se quaj ntsoog qees thiab raug txom nyem, ua rau ntau tus pej xeem ho ni xav yuam kev. Peb cov kwv tij Hmoob, peb tsis muaj teb muaj chaw los tsuav hais tias peb twb nyob rau hauv daim av no. Yog hais tias tseem muaj tus vaj ntxwv kav ncaj kav ncees ces peb kwv nyob twj ywm tus tus xwb tsis txhob phov. Tam sim no raug plaub raug ntug lawm, kuj hnov xov xwm thiab ntau tus kuj hais txog hais tias ob tug ntsej muag no yog ob tug uas rhawv teb chaws dag rau peb teb chaws Nyab Laj, nyob rau teb chaws Diam Piab Lauj Kaib, lawv los mus rhawv teb rhawv chaw raug nom tswv ntes. Yog hais tias muaj tseeb npaum li ntawd ces txhais tau tias neb ob niag ntsej muag no, neb xav tua Hmoob, neb tshwm sim los neb kuj tsis yog hais tias yog quav Hmoob puas yog? Neb tseem rov taw tuam ntuj, neb yuav tua Hmoob tsis zoo tua, neb thiaj li kom Hmoob rov qab rhawv teb rhawv chaw tsim teeb meem ua yeeb ncuab nrog rau peb teb chaws Nyab Laj, uas peb cov nom nyob rau teb chaws Nyab Laj no kom cov nom muab peb Hmoob ho ni coj mus tsim txom kom tuag kom tas ces zoo nej siab heev los? Yog hais tias nej kawm txawj kawm ntse, nej yuav ua dab tsi, nej faim paub tom ntej thiab tom qab ntawd hais tias nws yuav zoo li cas ua ntej ntawd nej yuav rhawv teb chaws. Yog koj muaj lub peev xwm hais tias koj yuav rhawv teb rhawv chaw, yog li ntawd kuv thov nug koj hais tias koj puas tau hais tau lub pov roob ntawd nphau rov los ua qhov tiaj? Koj puas tau hais dej kom dej tu? Yog koj ib tug neeg yuav los mus ua vaj ntxwv ntawd yuav tsis yooj yim. Luag teb chaws luag pom zoo ntiaj teb tsa tes, koj thiaj li tau ua ib tug vaj ntxwv lossis thiaj tau ib lub teb chaws Hmoob yuav tsum yog txhia lub koom haum txhia lub teb chaws pom zoo mas koj thiaj ua tau. Yog koj xwb tim rhawv, ces yog koj xwb tim nrhiav kev tuag xwb kwv tij. Luag twb muaj teb muaj chaw, luag vam meej, luag muaj kev nplua nuj, luag muaj txaus cuab yeej lawm. Yog hais tias koj los mus rhawv teb rhawv chaw, rov qab rov taw tuam ntuj, ces yog koj los mus phov siav tuag xwb ntag. Yog li ntawd peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj raug tsim txom thiab raug kaw ntau tas npaum li ntawd, yog li ntawd puas mob koj siab? Yog hais tias yog neb ob tug ntsej muag nyob rau hauv no, kuv ntseeg tau tias neb yuav hnov kuv cov lus hov ni. Yog hais tias neb tseem phov ntxiv thiab ces neb yuav pom xwb ntag. Nej cia li tsum na kwv tij Hmoob na. Kuv thov nug koj hais tias, koj yog ib tug rhawv teb rhawv chaw, yog thaum peb Hmoob Nyab Laj raug tsim txom thiab raug kaw lawm, tam sim no koj puas tuaj daws tau? Yog koj muaj rab peev xwm rhawv teb rhawv chaw, yog hais tias koj tuaj tso tau peb cov Hmoob Nyab Laj no, ces ntseeg tau tias koj muaj rab peev xwm. Yog hais tias koj pom cov teeb meem no tshwm sim lawm, yog hais tias koj tseem nkaum zoo ib yam li rab nploos uas lawv raws tua lossis rab kauv uas lawv raws tua khiav nkaum rau qhov taub, ces koj tsuas yog tos rawv hnub uas koj tuag xwb. Ua neej nyob koj dag rau peb Hmoob teb chaws Nyab Laj ruam ruam. Yog li ntawd koj tsis ntshai npam los? Koj sim ntsia saib koj puas muaj qhov muag ntsia pom peb teb chaws Nyab Laj raug nom tswv tsim txom, Lawv ua ntaub ua ntawv thiab xa coj mus kaw mus txog ntua hnub uas lawv txoj sia tu. Raws li hauv no kuj muaj ob tug kuj raug teeb meem. Yog li ntawd, peb cov kwv tij Hmoob, yog li ntawd nej xav li cas?